Maldición. Sal de aquí. Sal de aquí. Tengo asuntos pendientes de la última vez. Debo quedarme 50 días para darle un futuro mejor a mi hija. Trataré de lograrlo esta vez. Maldición. Quedan 33 días, 8:32 p.m. Quedan 4 personas. ¡Auch! Maldición. ¿Qué diablos fue eso? Diablos. Eso me despertó. Me recordó la vez pasada en el Gran Lago del Esclavo cuando la pared de mi refugio se prendió en fuego. Fue impactante verlo escalar de 0 a 100 tan rápido. Siento que el TEPT me afectó. Todo está en riesgo aquí. Debo pensar en un plan. No puedo dejar pasar tanto tiempo. Debo pensar cómo lograr esa cacería. Y espero que las trampas me den comida. Porque no hay nada más que hacer. Espero conseguir comida pronto. Sí, está listo. Debo ser cuidadoso. Quedan 32 días, 8:37 a.m. Buenos días. Estoy mucho más delgada de lo que esperaba para este punto, pero yo sé que cuando resuelva lo del refugio podré enfocarme en la comida. El plan es quitar parte del techo para poder sacar la chimenea y así lograr que el humo salga, que haya una buena ventilación y que no se concentre adentro. Bien, ahora vamos a remover la lona con cuidado para no dañarla. Es malo que hoy haya tanto viento, pero ¿qué se puede hacer? No está lloviendo o nevando, así que no me quejo. El clima puede cambiar en un segundo y tu mundo puede volverse difícil en mucho menos de lo que anticipabas. Bien, ahora debo mover esta viga. Empecemos. Eso es. Bien. Ahora puedo cruzar estas 2 piezas porque así la piedra saldrá y tendrá un soporte de apoyo. Quiero usar alambre de caza para que quede muy firme. Hay detalles importantes que le dan estabilidad y aíslan el fuego de la estructura en sí. Bien, se ve muy bien y cumple su función. Genial, ya tengo la estructura. Ahora debo completar con rocas pequeñas y rellenar con tierra. Si fuera más alta sería genial, pero al menos sobresale del techo y eso es clave. Listo nuestro maravilloso fogón con su chimenea. Primera fogata. 7:01 p.m. Hay fuego saliendo de mi chimenea. Puedo sentirlo. Esto lo cambia todo. Valió la pena el esfuerzo.